Afghanistan na Taliban ki mixi chubur migde tsewa shukchimbu chebe kabdir America shunki gegab ne dawadi danjula ari mangmi chiden chebe kabla denja neda nyamcha chin yoba kelena yobre. Gesung lengang dinsaba John Kirby yi The Secretary shares the concern of the international community about geji jizo ki Afghanistan ki denja neda la losap che shimba chungjin ne tezu nang dula te lam yang tabashi la duwi meba sewu shirare chungjin ne yije namba chini Afghan ki mami chola maksar nyuba chimbu dun tube nyuba tha tungen yoba tiri on the battlefield. jinza bar ari mami thunbe jela Afghan mimang ki lewang ko la tiwa tambe kabla gesung lengang ki jinza ba John Kirby yi But this is their country. These are their Ringa thini khunzu gi gabre magbu ni Quran zu re Xinjiang ki gesa nam ni khunzu re la sozu mi sunjup che gabre thade ne gab dir babsa zo ni go chidang ki nyuba chizam tön thumi la thu re porang ga bu sa gu chungji jan sa gi la Afghan ki genyo sunju ma gi Taliban la donglen chemi tu be gengi since Joe Biden la dolu matsim ba chung yumin tiwa tang be kabla I don't think we have the luxury of just feeling disappointed. ngazur dolu chim matsim ki chona lemne de gyu thuzu me re sam gi yu ngazu da sinjing ki gomba ni thada ni debe lo chuta ni gi ring la sunjup chejo gi jongda da rogram je ba nam phejo tong gyu thuzu le le ba The re last 2 decades, ne dun ke ba shi ki ari lungji khan la since Joe Biden gi thakju chimbu shi chi gyu la de yo ba shi du Brookings ne khan ki Michael O'Hanlon ki Well, the United States now has a big decision. America thaju chimbu chi gyu yobani Taliban ki gegab zensun che mitube che do chesam ka yu yemen tere nge samju la America nama ki topshu ni nedang yu tong tu be ken zo ji chag yo re nge samju la thi ko la nga ju thakju sebu che mere la te shuken chimbu so to gre Zaming mani chisi lengang ki sargo kongso kabla dinsa ba net price ki Afghanistan ki neta nyamcha gyopu doshin ba kelena yobre Wenga shungzab zalme khali zat ta rukha nam Qatar ki gas doha ru Taliban da chomyo che de kanyo segyur ninzen ni la bezun che shimpredu He will press the Taliban. Kongi Taliban ki tabu pargu chamjo che gyu tha chepsi ki dingja yong gyu ru chomyo che gyu re ju songdu ya nedun keba kha ji ki chomyo che gyu la rewa chimbu tesam che gyu me ba ju du America shide tene Kangi Scott Warden ki So I would not expect a big break. Tade tuzu la yuwa chimbu shik tong tuba nye rewa chigme yina ya Taliban la nushu kama gyu kukab shik re samgi yu Just expectation. jigyu tawju ba Taliban ki Afghanistan zensu miyon we tamen bezun ki takchu zoo ti America makshi zoo since Joe Biden ki takbar yubare Ari Lungting Khan ki sargo ba Cindy Sen ki dambe nezu di snomyang zom ki pabgyu da nyandu shu yu